Já, til hamingju með sigurinn í 21 km hlaupinu í Mýrdalnum. Já, kæra takk fyrir það. Hvernig var þetta? Þetta var svona lífsreynsla, má segja. Já. Það var hérna, þetta byrjaði náttúrulega bara með einhverju mestu skrýtnustu, öfgafullstu veðurskilyrðum sem ég hef á ævinni bara verið í, sko. Það var hérna svona sandfok og þetta var svona eins og haglél og ég svona með ber hné og þetta var bara sveið alveg og sveið í andlitið og ég var eiginlega bara að fara að hætta. En svo bara þegar maður kom til því þá var allt í henni komin sól og þá mikið brekka og vindur og manni leið stundum með sem maður væri að fara að fjúka fram að einhverjum klöppum og en þetta var ótrúlega gaman. Já. Alltaf gaman að koma í mark og klára svona erfiða þrekraun. Já, já. Þú varst að keppa núna á fimmtudaginn í hérna Víðanslöp IR og segir að þar, Íslandsmeistari. Satt þetta ekki í þér? Jú, ég ætlaði nú bara að taka þetta hlaup sem svona tempóhlaup. Já. Þannig að þetta yrði bara svona eins og góð æfing. Já. En það var miklu meira áreinslega en það, sko. Ég finn alveg svakalega fyrir löpunum núna. Já. Þannig að jú, það satt alveg í mér. En það náttúrulega allt öðruvísi. Já. 5 km á götu og þetta var hjá mér 21.5. Ég held ég hefði farið einhvern auka hring hana í lokinn og svona. Já. Þannig að þetta öðruvísi bara. Já, en þú fannst ekki vel fyrir rokinu þarna upp frá? Jú. Ég var alveg, þú veist, stígurinn svona alveg mjög nálægt klöppinni. Þannig að maður líður svona eins og maður sé bara að fara detta, sko, vindáttinn var þannig, sko. Þannig að ég var mikið bara að vinna með það að fara ekki á stíginn, heldur vera aðeins innar bara já. Til þess að eigi ekki á hættu að fjúka, sko. Já. Hvað er næsta döfun í höfðu núna? Er hvað hlaup sem þú ert búin að skráð? Já, ég er kannski að fara á HM í hálfumaraþoni. Ég er svona, okay. Ég er ennþá skráð og það er ennþá on. En hérna, maður veit ekki alveg, maður er ennþá bara aðeins að melta þetta því að þetta er náttúrulega, COVID er bara svo setja strik í reikningin og er að í rauninni já. Versna þessa mundir, þannig að það er svolítið erfitt fyrir mig vinnulega að sé það fyrir að fara í sótkví og svona. Já. Ég bara meta eftir helgina. Já. Hvað segirðu, mælirðu með þessari braut svona? Já, alveg klálega. Og ég myndi bara alveg klálega að fara aftur, sko. Já. Þetta var bara, viðst, þetta var rosalega ýkt veðurskilyrði. Og hérna, já, þetta mun örugglega ekki vera erfiðara næst. Flott, takk. Takk.